Icawa yabantu abangacawiyo 2024 season 2 iyaqala ngoku. Ixesha kumela yintsimbi yesihlanu ngeCawa i-4 kaFebruwari 2024. Siyanamkela wonke umntu okhoyo. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, akuse-radweni apha. Awunoyiphinda bawo. Hayi bawo. Awunoyiphinda bawo. Ngoba mna wena inoba wena seyikudikile. Mna yi-surprise njengabaye bonke abantu abaqala ukuyiva. Ufuna siyiphinde? Ewe bawo. Ufuna siyiphinde i-intro bawo? Akho se-radweni apho bawo. Apho izawudlala kube kanye. Hayi. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Yabona ke bawo, ngenxa yokuba siqala unyaka omtsha, sine opening intro entsha. Yabona ukuthi ufune siyidlale kabini. Kaloku bawo ndiyaqala ukuyiva njengabantu. Mna ndilindele ukubana kuzoqalwa ingoma yokuqala fondeni, xa sike kwathi gqi into ekukumila lolu hlobo. Wonke umntu siyamamkela ke kule cawa yabantu abangacawiyo yokuqala. Siqala useason 2 ke ngokuba. Siqala useason 2 ngokusesikweni. Wonke umntu ke omtsha nomdala. Umntu omtsha nomdala. Umntu omtsha nomdala. Ngendlela oyiva ngayo nangendlela oyiva ngayo. Silapha ke bawo. Masiyivule le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Masithandazeni. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. UbunguThixo izolo, Thixo wethu olungileyo. WanguThixo xa sivuka, Thixo wethu unamandla amakhulu. Uzaba nguThixo, Thixo olungileyo, lide lipheliswe eli iphakade, Thixo wethu olungileyo. UnguThixo ongatshintshitshintshiyo, unguThixo ongaguqukiyo, Thixo wethu olungileyo. Nokuba thina, Thixo olungileyo, singakuguqukela, nokuba Thixo wethu olungileyo isimo, Thixo wethu, singaguquka, kodwa wena uhlala unguThixo onguThixo, Thixo wethu olungileyo. Nokuba Thixo wethu olungileyo siyabandezeleka, nokuba Thixo wethu olungileyo imiphefumlo yethu iyavuya, nokuba Thixo wethu sisekuhlutheni, nokuba sisendlaleni, Thixo wethu olungileyo. Kodwa wena Thixo wethu olungileyo uhleli ungulaa Thixo, Thixo oyimvuzemvuze yinceba, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo onamandla onke, Thixo ongukumkani wezikumkani, Thixo wethu olungileyo, Thixo ongutata kwabangenatata, Thixo wethu olungileyo, Thixo ongumama, Thixo wethu olungileyo kwaba bangenabo mama, Thixo oyindoda, Thixo wethu olungileyo kwabo bangenamadoda, Thixo wethu olungileyo. Wena Thixo wethu olungileyo usisidingo somntu wonke ngehlobo akudinga ngayo, Thixo wethu olungileyo. Hlala ke Thixo wethu olungileyo uzibonakalise ngamaxesha wonke, Thixo wethu olungileyo. Hlala Thixo wethu olungileyo uzibonakalise, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu sesingafuna ukubona thina, Thixo wethu olungileyo. Hlala Thixo wethu olungileyo sesikulindile, Thixo wethu olungileyo. Uzibonakalise Thixo namandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke. Sisuka Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, kwixesha Thixo wethu olungileyo besihamba Thixo wethu olungileyo apho kuthanda khona umntu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo endleleni, Thixo wethu olungileyo, baluze Thixo wethu amandla, Thixo wethu olungileyo, enyama nomphefumlo, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, le platform Thixo wethu olungileyo injengechibi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo baluze Thixo wethu olungileyo izinto ezibalulekileyo emphefumlweni nabo nasenyameni, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu, le platform Thixo wethu olungileyo injengechibi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Yenza ke Thixo wethu olungileyo, Thixo olungamandla amakhulu, iyiserve ipurpose yayo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Yenza Thixo wethu olungileyo athi umntu omameleyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo namandla ozizinto zonke kuthi, Thixo wethu othe sinesidingo esithile, Thixo wethu olungileyo, ubonakale wena usisisombululo apho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Andinozibala zonke izidingo zabantu, Thixo wethu olungileyo, uyazazi wena Thixo wethu olungileyo, nomntu Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, oludinga ngakumbi uncedo lakho, Thixo wethu, uyamazi Thixo wethu olungileyo, unguThixo oncedayo wena Thixo wethu olungileyo. Nceda ke Thixo, Thixo wethu onamandla amakhulu, asukukhokheli ngaphambili Thixo wethu olungileyo, kwaye singakugxagxamisi masulungileyo, Thixo namandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo, ngexesha Thixo wethu olungileyo ufuna ukunceda ngalo, nceda Thixo wethu olungileyo, ngoba wena Thixo wethu onamandla amakhulu ngumgcini kaSirayeli, Thixo wethu olungileyo, awozeli wena Thixo wethu olungileyo, kanti awulali Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Ile nto Thixo wethu olungileyo usazi nomntu ofuna ukuncedwa, Thixo wethu engazi yena uba ufuna uncedwa, Thixo wethu olungileyo. Hamba nathi ke Thixo wethu olungileyo, ube lilifu Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu eliza kusingqinga, Thixo wethu olungileyo, ube ngumthunzi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ube lilanga Thixo wethu olungileyo xa silidinga, Thixo wethu namandla amakhulu, ube yimvula Thixo wethu olungileyo ezimpilweni zethu, Thixo wethu olungileyo, xa siyidinga imvula yentsikelelo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Ndikuthandaza Thixo wethu olungalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo, ndikubeka Thixo wethu olungileyo kubantu bonke abakudingayo, Thixo wethu olungileyo, abakudinga Thixo wethu enyameni Thixo wethu nasemphefumlweni, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo, xa Thixo wethu olungileyo kubotshwa izinto, Thixo wethu namandla amakhulu, ubophe zonke Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu amaqhinga kaSathana, Thixo wethu nezabatha zakhe, Thixo wethu olungileyo. Xa ukhulula Thixo wethu olungileyo, ukhulule Thixo wethu intsikelelo, Thixo wethu olungileyo, kuye wonke umuntu omameleyo, Thixo namandla amakhulu. Wena Thixo wethu olungileyo, ufefe Thixo wethu igazi lakho lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo, elaphalala eCalvary ngenxa yethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sibubone Thixo wethu, Thixo namandla amakhulu, sikuve Thixo wethu olungileyo uncokola nathi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sikuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, sikuthembile ukubana zonke izicelo zethu uyazenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Masibulele bawo, masibulele bawo kakhulu ngokuba usivulele. Ke loo nto ithi ngoku ngokusesikweni useason 2 wecawa yabantu abangacawiyo uvuliwe bawo, uvuliwe. Loo nto ithi ke noko sinalo ithuba okanye sinethuba lokuba masibulele ngokusesikweni abantu ababuya kunye nathi kuseason 2. Sithi enkosi bazalwane, enkosi, ngaphandle kwenu useason 2 akekho. Sibulela kubantu ababuya nathi kulo season 2 ku-2024. Abadala sibulele nakwabatsha. Okay bawo, okay. Abadala nabatsha. Abadala nabatsha bawo. Abadala nabatsha. Ngale ndlela uyiva ngayo. Nangale ndlela uyiva ngayo bawo. Oh, hayi bawo. Bendiqhake mhlawumbi sowuphinde wandiphendula phaa bendizawubuza ubana ubamejarisha njani abatsha nabadala, kodwa ke masore siyiyeke mhlawumbi yaba yenye imini. Ewe, iyabe yidebate bawo. Bawo, ungacinga ubana uyaziwa bawo ukubana ungubani bawo, because budla ngokuzichaza igama lakho lo nyaka upheleyo. Ndiyazi uba izinto zitshintshile. Unyaka omtsha bawo. Sicinga into yokuba siyaziwa. Hayi ke, kumntu wonke okhoyo njengoba sisinamkela ke, igama lam ndinguSihle Bonani, andiyam ndedwa ke, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo, mna ndinguAnele wakaMnguni. Ndizokuhlala ke nani babukeli, balandeli becawe yabantu abangacawiyo. Qho ke ngentsimbi yesihlanu sizobe sisonke kule nkonzo yethu yabantu. Yethu lecawa, yethu lecawa. Bawo ke kubunyaka omtsha ke ndiyacinga into yokuba abantu nee-resolutions zabo bayaqhubeka. Ndiyacinga into yokuba nathi mhlawumbi sinayo into eburesolutionirha. Kubantu abatsha sinabantu asele benikele. Sinomnqweno ke into yokuba noko kulo nyaka asikafuni bantu bakhulu okanye bantu baninzi. Asikafuni bantu baninzi ngoba sicinga into yokuba siyi-mega church. Ewe bawo. Isibhudise loo nto. Mhlawumbi ke ukuba sinofika kubantu abanikelayo noba kuko 500 bawo nje for lo nyaka, i-resolution yethu ke leyo. But ke ngenxa yokuba icawa le yabantu bonke, icawa yabantu abangacawiyo eyomntu wonke bawo, sizawudinga wonke umntu ukuze sifikelele kuloo resolution yethu. Mhlawumbi bawo ungakhumbuza ke nje into yokuba ukuze abe kanti umntu uyanikela wenza njani? We are sitting at 144 or 142 ngexesha esirekhoda ngalo. Ewe bawo. So which means noko we mhlawumbi 300 and ntontoni. Ewe bawo. Along those numbers edingekayo. So asinokwazi ke thina ke ukuyenza sodwa, singarekhoda and we sizenze zonke izinto ekufanele ukuthi sizenzile, even kwi-social zethu. But ke if bana asincediswa ngabantu bethu becawe yabantu abangacawiyo, ayinoba into eyenzekayo loo nto. So siza kuni ke bazalwane, ubana uyayithanda le nkqubo, sicela ucofe alaqhosha lokuthanda, like. Ukubana uthandela omnye umntu, ungalicofa ke elaa qhosha lokushera, uyisherele yena yedwa okanye uyishere kwi-status sakho, ku-ex wakho, ku-Facebook wakho, kuzo zonke man ii-platforms umntu azisebenzisayo for ukunetworka, akwazi ukuthi athethe ngayo. Naseziteksini ke, nasezikolweni ngebreak nange-free period or flex, ngehlobo enizibiza ngayo. Uncokole ngayo ukudibana kakhe ujonge phayana. Umhotspotise nomhotspotisa mani. Njalo bawo. Usubscribe. Nabo bangaka-subscribe ke bacela ukuthi benze njalo. Bawo. Kuthiwa xa usubscribe kanene kubhalwa ntoni? Ubhala usubscribe dibawo. Kubakho ud pha ekugqibeleni okanye ud obakho kubhalwe subscribed, so ukusho ukuthi wena sowunikele. Uba kusabhalwe subscribe ud akekho pha ekugqibeleni, ithi loo nto nguwe lo sithetha naye into yoba sicela ucofe elaa qhosha, liyakuxelela into yoba wenzani. Ewe, naba ke uba uyafuna mhlambi ukuthetha loo nto, you can use indawo leyo yokukhomenta uthethe, because izimvo zenu zibalulekile. Singacinga uba thina senza into eyiyo kanti siphume ecaleni. Ecaleni. Mhlawumbi une views ofuna ukuzithetha and mhlawumbi na unalo ngxaki unayo odinga ukuthandaziswa ngabantu abakhoyo, because awuzuthandaziswa mhlawumbi sithi kuphela kodwa nabantu abahamba kunye nathi kule nqwelo, because we are ifemeli, silusapho. So xa uziva ufuna ukuthetha loo nto, you feel free to do so. Bawo ke masiye emazwini bawo, masiye emazwini. Abantu mabasilinde phi bawo? Bawo, abantu mabasilinde kule ncwadi yeeNdumiso, chapter ngu-20, 29 kulaa vesi yesine. So uzawufunda ke wena, I'm not sure noba uBhayibhile uthi uzawufunda from verse 1 to verse bani, kodwa siza kufumaneka kulaa vesi yesine, okanye mhlawumbi ayiqale ezantsi anyuke nayo, iyawuxhomekeka kuyo. Kodwa ke nina nisilinde kule ncwadi yeeNdumiso chapter 20 verse 4 emva kwale ngoma. Itsho kamnandi phala ngoma. Bawo inoba ufuna ndifile. Ngoba umane undothusa apha, intliziyo yam izoma emqaleni, kodwa ke kulolothuko lezinto ezintle ezi. Ndimamele nale ngoma eli cwecwe elitsha. Ewe bawo, yangale nkonzo yanamhlanje singayenza ngomoya kaThixo, senze sivuya, sivuya kunene njengoba isitsho nengoma. Sikunyaka omtsha ba, sikunyaka omtsha. So funeke simane sizama noko ufaka izinto ezintsha, ingabi ngathi size kunyaka ophelileyo. Bawo, bungahambi imigidi namitshato. NgoDisemba bungahambi imigidi namitshato naziyongoma. Bawo, ingathi ubusebenza kulo Disemba. Masingathethi ngezinto zikaDisemba bawo. Kukho isizathu sokuba abantu bevala ngoDisemba bawo. Ndikuyekile bawo. Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane, libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-20. Siya kuverse 4, siza kuqala ke kuverse 1. Phantsi kwesihloko esithi umthandazo wokucela uloyiso. Kumongameli umhobe kaDavide, Indumiso chapter 20, siqale kuverse 1. Umthandazo wokucela uloyiso kumongameli umhobe kaDavide. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ngamana wakuphendula uYehova ngemini yembandezelo. Ngamana lakusa engqondweni igama likaThixo kaYakobi. Wakuthumela uncedo lwasengcweleni, wakuxhasa eseZiyoni. Wayikhumbula yonke iminikelo yakho yokudla, wawafumana etyebile amadini akho anyukayo. Wakunika ngokwentliziyo yakho, walizalisa lonke icebo lakho. Lelizwi lenkosi eli eliviwe bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo Oh. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Ke bawo, silapha ke. Ngamana wakunika ngokwentliziyo yakho, walizalisa lonke icebo lakho. Khona laa nguqulelo ethi wanga uNdikhoyo angakunika umnqweno wentliziyo yakho. Nkosi yam. Wanga angazizalekisa iinquleqhu zakho. Nkosi yam. Kulo mthandazo ke bawo wokucela uloyiso, uqala nje unyaka. Mhlawumbi sifuna ukoyisa kulo nyaka. Lo mthandazo ke ngumthandazo wethu nawo wonke umzalwane wecawa yabantu abangacawiyo. WanguThixo angakunika umnqweno wentliziyo yakho, aphumelelise uThixo iinzame zakho. Kulungiselelwa ukuya emfazweni xa ndijongile apha. Kuyacaca into yokuba xa usiya emfazweni uya uyokulwa, kodwa ukulwa oku kwakho kukho umnqweno wokuba xa ndifumene into ethile kule mfazwe ndizawube kanti ndoyisile. Ize ithi onke amaqhinga owenzayo apha emfazweni mfokaMnguni uwenzela into yokuba umnqweno lo ube kanti uyafezekiseka. Ngoba umntu kumntu okwaziyo ukulwa yinto elula. Kodwa ingxaki nokulwa kukuba xa usilwa ungazazi ulwela ntoni, awuzuzazi nokuba lo mlo uphumelele okanye woyisiwe kulo mlo lowo, ngoba uyalwa. Mhlawumbi uyeke phakathi ngenxa yokuba uye wadinwa. Ulwe usweleke ngenxa yokuba ubusilwa ungazazi nokuba ufele ntoni. Abantu bazibuze into yokuba ebesiyaphi. Umzekelo bawo, kukho abantu kwiinkululeko zamazwe ngamazwe abafayo, kodwa ukufa kwabo kusaselebreyithwa nakule iminyaka esiphila kuyo, ngokuba umntu wayelwela into ebonakalayo. Wawukhona umnqweno entliziyweni, ithi loo nto nendlela icace into yokuba umntu uyangaphi. Mhlawumbi le nto ithetha ukuthini kuthi? Sifuna unyaka Uyokozela amathamsanqa, sitsho xa sisithi Happy New Year emntwini, ndikunqwenelela unyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Ngamanye amaxesha singawaboni amathamsanqa xa eyokozela, ngokuba umnqweno entliziyweni awuboni okanye awukho, awuzazi into yokuba ufuna ntoni. Athi umntu ebezazi into yokuba ufuna ntoni, athi ndaba nethamsanqa ngosuke ndivuke eli, ndathi xa ndifika egeyithini kwabe kulindwe mna, kusithiwa umntu wokuqala ongenayo sizawuthatha yena kulo msebenzi. Athi umntu ndaba nethamsanqa ngosuke ndivuke eli, kanti umnqweno entliziyweni ubusithi umntu ongaphangeliyo uyavuka phantsi ematlasini ayokukhangela umsebenzi. Kube kanti kulapho, bantwana abahle bakaThixo, umnqweno ukubonisa khona into yokuba indlela oza kuyihamba nantsi, phakama uzame ukulandela umnqweno lo wentliziyo yakho. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi lo nyaka ayizuba ngunyaka wakho, mfo kaMnguni. Mhlawumbi lo nyaka uza kuba nzima njengalo nyaka ogqithileyo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sithi ukuze ubone into yokuba lo unyaka ngunyaka wakho, bantwana abahle bakaThixo, kufuneka apha entliziyweni kubekho umnqweno. Bantwana abahle bakaThixo, lo nyaka upheleyo khange ube ngunyaka omhle kum, bantwana abahle bakaThixo. Kutheni usitsho nje, bantwana abahle bakaThixo? Omnye akayazi nokuba kutheni unyaka ophelileyo egqithile engakhange bemhle, ngoba umntu ebengenamnqweno nakulo nyaka uphelileyo noba yintoni enokwenzeka. Bantwana abahle bakaThixo, zenzeka izinto ngokuba intliziyo ayinamnqweno, ayijongi into yokuba ingathi le nto ayinifanelanga mani. Bantwana abahle bakaThixo, angayihoyi, bantwana abahle bakaThixo. Kanti umntu ebenomnqweno kulo nyaka upheleyo, abanye baye babona into yokuba nokuba izinto andizifumenanga zonke, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ndiye ndasondela. Bantwana abahle, ndithi ndakujonga ngemva ndiqonde into yokuba ndiphambili, amanyathelo endiwathathileyo ayandisondeza, bantwana abahle bakaThixo, kule nto endifuna ukuya kuyo. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi nathi istep sethu sokuqala emasisithathe kukukhangela ngaphakathi into yokuba kulo nyaka sifuna ntoni. Imbi indlela esingazaziyo into yokuba siyaphi, ngokuba apha endleleni siza kulwa kona ukulwa oku. Unyaka lo ka-2024 iza kuba yimfazwe, mfo kaMnguni. Nokuba uzawuhlala phantsi, nokuba uzawuthi ukhetha ungenzi into, kodwa imfazwe iza kunqonqozela noba kungefestire. Bantwana abahle bakaThixo, ithi mna ndizile, ngokuba kakade kumele umntu alwe. Bantwana abahle bakaThixo, umhla nezolo uzivalele uzigqume, ifike imfazwe inqonqoze apha kuwe entloko, imane ukukhumbuza into yoba kakade akumelanga ulele. Ngoko ke xa uleleyo mna ndiza kukhumbuza into yokuba le nale ucinga into yokuba ayizukwenzeka kakade, ngokuba wena uhlele ebhedini. Bantwana abahle bakaThixo, imfazwe ayizuyeka yona ukuqhubeka, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ubungozi bemfazwe kukuba makulwe imfazwe ongayaziyo into yokuba ulwela ntoni. Bantwana abahle bakaThixo, kukho abantu, bazalwane, abathi kunzima kona ukuba nzima oku, kodwa eyona nto endiphakamisayo kukuba ndiyazama into yokuba abantwana bam balale betyile. Bantwana abahle bakaThixo, phakame umzali amanesiya, kunzima kunjalo. Bantwana abahle bakaThixo, abuze umntu into yokuba kutheni lo mntu engancami nje, athi umzali athi andifuni into yokuba abantwana bam balale bengatyanga. Bantwana abahle bakaThixo, lo mntu ngumntu onomnqweno. Entliziyweni yakhe, bantwana abahle bakaThixo, amane evuka ayozama umhla nezola, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba unomnqweno entliziyweni yakhe, akafuni ukubona inyembezi xa kutshona ilanga, bantwana abahle bakaThixo. Umntwana ayazi into yokuba umntwana mengabuyi nje endlini kukuba uzama into yokuba angafiki angabi nanto yokutya, azame umzali, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba umnqweno wakhe kukuba umntwana alalekile. Kukho abantu abavuswa zizinto ezinjalo emandlalweni yabo bawumnguni, ngokuba kukho umnqweno esentliziyweni, kanti abanye bethu sekuphele umnqweno entliziyweni, abasafuni ukuvuka, bantwana abahle bakaThixo. Nokuba bavukile, bavuka kuba betyhalwa, bantwana abahle bakaThixo. Ngoko unyaka ube mbi, usuku lube lubi, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba umntu akazazi into yokuba uvukele ntoni ematrasini wakhe, bantwana abahle bakaThixo. Sizokukhuthaza into yokuba kawukhangele apha kuwe entliziyweni into yokuba kulo nyaka unqwenela ntoni na. Eyona nto ibalulekileyo endicinga into yokuba ingakwazi into yokuba isiphumelelise kulo nyaka, bantwana abahle bakaThixo, kokuba sizame ukufumana into ezasiphakamisa ebhedini. Nokuba ungubani apho ukhoyo, ikhona into oyinqwenelayo. Sizokuvuselela eso sazela namhlanje, sizokuvuselela loo nto namhlanje. UThixo angangakunika umnqweno wentliziyo yakho, bantwana abahle bakaThixo. Akazukwazi uThixo ukunika into ongayaziyo nawe, bantwana abahle bakaThixo, nokuba ucinga incinci kangakanani, bantwana abahle bakaThixo, nokuba ucinga into yokuba ayinamsebenzi, inqwenelwa nguwe loo nto. Omnye umntu uzawucinga into yokuba ngokuba yena indawo akuyo ayifani nendawo okuyo, omnye umntu uzawucinga le nto uyinqwenelayo yinto engenamsebenzi, kodwa wena uyayazi ngaphakathi kuwe entliziyweni ukuba unokuyifumana le nto incinci kungakuninzi ekutshintshayo empilweni yakho. WanguThixo athi akujonga entliziyweni yakho afike kukho into, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba yiyo ezawubangela into yokuba lo nyaka ubone into yokuba ube yimpumelelo okanye ube yilahleko na, ngokuba uyifumene into intliziyo ebiyinqwenela okanye awuyifumenanga intliziyo into ebeyinqwenela. YanguThixo le nto uyinqwenelayo namhlanje angakukhangelisa, kunjalo nje uyifumane ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Oh. Wanga angakunika umnqweno wentliziyo yakho, aziphumelelise zonke iinkuleko zakho. Nkosi yam. Mandibulise ke oomama, ootata, oobhuti, oosisi, oontangandini, nabantwana abancinci, ngelihle lomfukeli wam uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Mandithathe nje eli thuba kuye wonke umntu okanye olivayo ilizwi lam, ndithi nyaka omtsha ozele amathamsanqa. UThixo ahambe nani, anithwale, anigcine, anilondoloze uThixo kuzo zonke izinto enizothi nizenze kulo nyaka. Nkosi Bawo. So kugqityiwe Bawo, okanye sowugqibile kunje kuhambisa iprogram yenkqubo siguduke. Nkosi yam. Kukho laa nto idla ngobhalwa ke kakhulu apha kwezi mfonomfono ziphathwayo, ngu-S, ngu-B, ngu-W, ngu-L. Sabawel. Sabawel. Indicingisa loo nto le nto. Umnqweno ilantshisakalelo ka andisabaweli. Sabawel. Ukuba awunaye la hashtag Sabawel, ufana nje nesidumbu esihambayo, ngoba ayikho into ekuvusayo. Mhlawumbi ukuqala konyaka uzova umuntu esithi sabawela i-degree, sabawela umsebenzi, sabaweli umlingane, sabaweli whatever nto oyibhalileyo, whether kusephepheni, whether kusemacwecweni entliziyweni. Kodwa into mhlawumbi eza kuqhuba unyaka lo wonke, ewe bawo, umane usithi izinto xa zingahambi kakuhle, ujike ujonge ephepheni okanye emacocweni entliziyo yakho, or emva engqondweni yakho, ugubhulule uthi kanene hashtag Sabawel. Sabawel. Singakwazi ke ukuzithetha ezi zinto okanye ukuzenza ezi zinto sisisiqhu, kodwa le nto iye ihlale entliziyweni yomntu nasengqondweni yomntu ngamnye. Uyabona xa uhamba apha ecam kwendlela ekuseni naxa kutshona ilanga, mhlawumbi besiziqaphele ezo zinto Ukuqala konyaka bebaninzi abantu abathi sabawela lose weight. Bayiqala ke beyigroup, abanye bade benza no WhatsApp group. Ewe bawo. O 21 days challenge. Ibe lusuku lokuqala uve kuthiwa okanye ubone sekusithiwa Anele left the group. Awu Nkosi yami. Ngoba ayikho enhliziyweni. Usuku olulandelayo umva omnye umuntu esithi bani bani phumile egrupini. Ngoku asikafiki nakuMarch, kodwa few people obabonayo abasendleleni because of umnqweno. Ewe bawo. Uyawazi. Singaziqala ke sibaninzi zonke izinto. Nkosi yami. Kodwa into esityhalayo ngumnqweno. Athi omnye umbhali, ukholo elingenamisebenzi lufile. Nomnqweno ongenamisebenzi ufile. Ngoba wonke umuntu unaye uAndisabaweli wakhe. Nkosi yami. Wonke umuntu uyabawela ukuthi afumane umsebenzi, afumane i-degree yakhe, afumane ukuluze weight, afumane ukufuma okanye ukufumana ipromotion nezinye izinto. Asikathethi ke nge-challenges umhlawumbi ezi outside ongazukwazi ukuzicontrola wena. Ewe Nkosi yami. Kodwa sisathetha nge-challenge yokuthi ube nombono but ungakwazi ukwenza. Ewe babo. Umhlambi into ebulala amaphupha ethu kungakibi nawo amacebo. Ewe babo. Kodwa uThixo uphumelelisa amacebo. uThixo uphumelelisa ukwenza. uThixo unika isithabo umuntu owenzayo. Awuzukwazi ke izinto zikaThixo aziyo magic. Ewe Nkosi yami. Awuthandazi usuke uzibone sewuluze weight ungakhange uyisebenzele. Kufuneka zibe khona izigaba okanye abe khona amacebo awenzayo ukuze uphumelele. Badla ngokuthi abanye abantu ihlobo lokuvuka sukucinga ukuba kunzima kangakanani ukuvuka. Nkosi yami. Vela ukhabi ingubo uzowulibala ngokubana bekukho ubushushu bengubo. Licebo lokuqala lo bantwana bahle bedinga. Wenza amanye ke Amacebo uzomane uThixo eziphumelelisa izinto zakho, uzomane uThixo ekunceda ngoba ikhona intshukumo oyenzayo. Bathi aba bantu okanye aba bantu bacula le ngoma beyiculela ukumkani kuba okanye eza kuya emfazweni. Uqhelile ukumkani ukuya emfazweni, uqhelile ukumkani ukuwanyusa amadinga, kodwa banento abayithethayo bathi bana uThixo azawa awakhumbule amadinga akho. Bantwana bahle bedinga azijonge nezonga ozinyusayo. Bantwana bahle bedinga, into esiyithethayo umhlawumbi kulo nyaka kupheleleyo ubukade unalento, bantwana bahle bedinga, kodwa umane usiya ngayo emithandazweni, iyi-prayer item yakho lena. Bantwana bahle bedinga, ungade wenze into. Bantwana bahle, uThixo akusuba mhlawumbi ngamanye amathuba akayibazanga indlebe, bantwana bahle bedinga, kwizinto esizithandazayo, kodwa bantwana bahle bedinga asinawo amacebo. uThixo ke umnqweno wodwa, bantwana bahle bedinga, akawuphumelelisi. Kufuneka kubekho imigudu, kufuneka kubekho imizamo. Bantwana bahle bedinga, ubavoma bakudala besithi imizamo yam yakuphela ndakufika kuwe. Bantwana bahle bedinga, ngoba bayayazi okanye bangadinga ngathi bakhe bagqitha kule ndumiso ivunywa apha. Bantwana bahle bedinga, imizamo yam yakuphela ndakufika kuyo. Bantwana bahle bedinga, icule le ngoma ngumama ongathathi intweni. Bantwana bahle bedinga, egalela ityiwa. Bantwana bahle bedinga, engayazi ukuthi emveni bana egalela ityiwa kule mbiza. Bantwana bahle bedinga, uzowugalela ntoni emveni kwaloo nto? Abona sithi imizamo yam yokuphela ndakufika kuyo. Livela icebo emani mntanam ngawuye kumabani. Bantwana bahle bedinga, kuba imizamo yam yokuphela ndakufika kuwe. Imizamo yakhe imhlambi kukukhulisa abantwana. Bantwana bahle bedinga, livela icebo likamilimili. Bantwana bahle, athe ugalela lo milimili. Bantwana bahle bedinga, athi imizamo yam yakuphela ndakufika kuyo kuwe. Bantwana bahle, emani mntanam ngawuhambe uyofuna ioyile kumazibani. Bantwana bahle bedinga, ngoba imizamo yam yakuphela ndakufika kuwo. Ngamanye amathuba bantwana bahle bedinga babuye abantwana bengaphethanga. Bantwana bahle bedinga, iqhaqheka inhliziyo kamama. Bantwana bahle bedinga, kodwa amane sithi imizamo yam yakuphela ndakufika kuyo. Kodwa ekugqibeleni bantwana bahle bedinga, abantwana baza kutya balale. Bantwana bahle bedinga, ngoba uThixo uyayisike okanye uyawasikelela amacebo. Bantwana bahle bedinga, emani nakwicebo lakho bantwana bahle bedinga ngamanzi netyiwa kule nto ujongene nayo. Kodwa bantwana bahle bedinga, ngawume phezu kwale mbiza uyiphekayo. Bantwana bahle bedinga, umane usithi imizamo yam yakuphela ndakufika kuyo, liza kuvela icebo. Bantwana bahle bedinga, mayibe khona imigushugushuzo ndakubuwile mani. Bantwana bahle bedinga, mayibe khona imigushugushuzo ekhoyo, umane usithi imizamo yam yakuphela ndakufika kuwe. Bantwana bahle bedinga, nokuba amandla sesitha kangakanani na, bantwana bahle bedinga, uthi xa ufuna ubeka inyawo ngaphambili uthi bana imizamo yam Thixo yakuphela ndakufika kuyo. Kufuneka abantu amane besithi bantwana bahle bedinga phambili. Bantwana bahle bedinga, nokuba kubi kangakanani na, phambili. Bantwana bahle bedinga, ukhe wathi bantwana bahle bedinga, ubonani lo nyaka uzabambi okanye uzabamhle, uxhomekeke emacebeni akho. Bantwana bahle bedinga, sizowuthi namhlanje imizamo yakho iyakuphela akufika kubawo. Aw. Thank you. Hayi ke bawo. Tata. Hayi ke bawo. Bawo phofu uyayiqonda uba le ngoma uphuma ngayo apha yingoma yeengwevu. Ingoma yeengwevu. Yingoma Ah, kusho yeengwevu ukuthi le. Nathi sesiyasondela, saba ziingwevu soon sizaba ziingwevu bawo. Kodwa ke bawo sizogoduka ngoku. Ewe tata. Sizogoduka ngoku. Sithetha ngomnqweno necebo. Mhlawumbi bawo umnqweno entliziyweni ukubonisa nje oku kwe-direction. Ilanga liphuma kweli cala. Icebo uyafuna na okanye awufuni uya elangeni? Hawu Nkosi yam. Ukuba ke uyafuna ukuya elangeni, intliziyo umnikile i-direction. Icebo ozawulenza liza kusa kule direction likuphumela kuyo ilanga. Kodwa ke usenoba nawo umnqweno, amacebo amatiletile owenzayo angahambelani nale ndlela kumele Hawu Nkosi yam. uhambe uye kuyo. Uske uzibone usiya enyangeni, ngoba lona icebo yimoto ekusa kule ndawo ufuna uya kuyo. Ubufake i-direction erongo okanye uba ufake amacebo arongo, awuzufika kule ndawo uthi uya kuyo. Ngoko kubalulekile xa ndikumamele nawe mfo kaMnguni Hawu Nkosi yam. ukuba izinto ozenzayo mazi-align-e nezinto ezikumnqweno wentliziyo yakho. Imfazwe oyilwayo mayingabi yimfazwe yomnye umntu, ngokuba iza kuthumela kwi-direction eyehlukileyo loo nto. Ayisiyo yonke into ozawudibana nayo ekumele uyilwile. Ayizizo zonke iimfazwe ezisendleleni yakho ekumele uzilwile, ngoba kusenokwenzeka ikukhuphe endleleni kule umele uya kuyo, Umele uya kuyo. uqhubeke nemfazwe yabanye abantu, uzibone sewukwindawo obucinga into yokuba andizuba kuyo. Bangaphi abantu esibafumana ezitrongweni namhlanje athi bendikhapha itshomi yam, mna bendingafuni nokuya kulaa ndawo, kodwa iinzame zakho azithi ubungafuni ukuya, uyile. Ngoko ke iziphumo zezendlela oyihambileyo, bantwana bahle bakaThixo. Kanti uba mhlawumbi ubuwazi umnqweno wakho, ubuza kuxelela umnqweno into yokuba le indlela ungayihamba kona, andizukuphikisa ngokuba kakade amandla ohamba alapha kuwe, ungayihamba kona, kodwa ayizukusa kule ndawo sithi sifuna ukuya kuyo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko ke kubalulekile iinzame ozenzayo, bantwana bahle bakaThixo, ibe zizo ezikusa emnqweneni wakho, bantwana bahle bakaThixo. Akuncedi ke into yokuba ube ne-direction kuphela, uhlale phantsi ungenzi into, umane usithi mna ndinqwenela into ethile, uzawunqwena kuphela unyaka, ngokuba ayikho into oyenzayo ngaloo nto, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ngamanye amaxesha, bantwana bahle bakaThixo, yanguThixo angayiphumelelisa inkquleqhu yakho, bantwana bahle bakaThixo. Abantu abaziboni iinzamo zenzayo, kodwa abantu bazawubona impumelelo. Kulapho uThixo avela khona xa soluphumelele. Ngoku uzamane kuthundeza, nantsi indlela hamba ngayo, bantwana bahle. bahle bakaThixo, abantu abaziboni inzame, bantwana bahle bakaThixo. Kukangaphi umane udibana nomntu owawufunda naye, mhlawumbi akubona into yokuba awusapha okanye awukaphangeli nakulo nyaka, kubuze mfokaMnguni ingabe uyayifakana isivi, kuhlabe ngaphakathi entliziyweni ngokuba lo mntu uthetha ingathi awenzi into, ngoba kakade abantu abaziboni inzame zakho, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa kuthi ngaloo mhla akuphuma umsebenzi okanye wakubonwa ufumana umsebenzi, abantu bakhumbule into yokuba mingaphi iminyaka ungasaphangeli, baqhwaba izandla abantu bathi siyayazi indlela osokole ngayo, ngoba kakade abantu babona impumelelo, abaziboni inzame, abaziboni abantu inquleqhu. Yiloo nto lakufa icebo oluzamayo, ithi loo nto sukuyeka ukuzama, khawuphinde ukhangele elinye, phinda futhi uzame. Bantwana bahle abakaThixo, kukho abantwana okanye kukho abazali, bantwana bahle bakaThixo, bafika abantwana bathi mama asilala singatyanga nanamhlanje na, bangayiboni into yokuba oko kusile okuzama next door yaphela isitrato, okuzama ukucela noba yi-5 randi okuba kuthengwe itapile noba zimbini kulalwe kutyiwe, itsho ngaphakathi entliziyweni ngokuba abantwana bona bafuna ukutya. Bantwana bahle bakaThixo, inzamo zenzayo abaziboni, bantwana bahle bakaThixo. Kuzawuba njalo kakade endleleni, abantu abazubona indlela owenza ngayo, kodwa bantwana bahle bakaThixo ekufeni kwenzame, bantwana bahle, yile nto mhlawumbi kuthiwa zinquleqhu, ngokuba kakade ubuhlungu buzawuviwa nguwe, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ekugqibeleni yakuba yimpumelelo, kulapha abantu bazawubona khona. Zama okokugqibela. Nkosi yam, bawo, inquleqhu ngamacebo, ngamacebo. Ngamanye amathuba ziyaphanza okanye ayaphanza amacebo yethu. Loo nto ayithi uThixo akasijonganga. Kwaye loo nto ayithi masincame. Njalo nenqanawe xa isuka kwindawo ezimisa kuzo ehamba ingayazi ukuba iyaphi, iyalahleka. Ewe baba. Kodwa ethe yayazi aphi yakhona isuka, nokuba amazolwandle imimoya lolwandle iyalephuza, nokuba kwenzeka ntoni na uvuka uphithwelo laselwandle. Ewe bawo. Ingakwazi ukuyitshintsha i-direction ibheke kwelinye icala, ngoba amanye amacebo ethu kuyafuneka seke siwatshintshe, sihambe ngamanye amacebo umhlambi angangathi ayasisusa kule meko sijonge kuyo. Kodwa umnqweno uzowuthi zakudamba zonke izinto. Nkosi yam, akuxelela ukuthi ubuhamba ngale ndlela kaloku ekufanele ukuthi uhambe ngayo. Unyaka usaqala abazalwane, Nkosi yam, unyaka usemtsha, masilungise iminqweno yethu, masilungise i-direction zethu. Unyaka uza kusithatha sibeke kwindawo esingafuni ukubeka kuwo, engisifuna ungakubakho kuzo. Mhlawumbi ngamanye amathuba kukulahlekelwa yimisebenzi, Mhlawumbi ngamanye amathuba kukulahlekelwa ngaba sibathandayo. Ewe, bawo. Isikhuphe loo nto endleleni, bantwana abahle bedinga, isikhuphe kwi-direction, kodwa zakudamba ezo ntlungu okanye kwakudamba olu qhwithelo, bantwana abahle. Umnqweno asithathe asibuyisele endleleni, bantwana abahle bedinga. Kufuneka ke umnqweno ibe nguwo, bantwana abahle, omane usinqwanqwada Ah, apha Nkosi yam. endleleni, bantwana abahle bedinga. Nokuba ngamanye amathuba umkhombe lona, bantwana abahle bedinga, umane, bantwana abahle bedinga, ungena amanzi, bantwana, iba ngumnqweno, bantwana abahle bedinga, oba libhakethi lokukhupha amanzi, lokukhupha amanzi emkhombeni, Ewe, bantwana bawo. abahle bedinga. Nokuba umkhombe lona sowugqabhukonye, sowugqobhokile, iba ngumnqweno oba yibhuthumeni yamazulu osuke Ewe, bawo. etywine, bantwana abahle bedinga. Iba ngumnqweno osuke abe yikhampasi sesilahleka, Ewe, bantwana abahle bawo. bedinga, asibuyisele endleleni. Umnqweno wakho ke mayibe ngumnqweno olungileyo, ngoba iyaba nguwe oyokudetermina impumelelo yakho. Bawo, olu luhambo ekugqibeleni, eluhambeni kakade zikhona izinto ezizaba khona. Mhlawumbi yile nto sithi ekugqibeleni lo nyaka uzawudibana neemfazwe ezinye zange wazibona ngaphambili, bantwana abahle bakaThixo. Ngoko kuyanyanzeleka into yokuba wena ulungiselele into yokuba icebo eli unalo namhlanje kungenzeka ngomso lidambe, bantwana abahle bakaThixo. Kunjalo nje life, kunyanzeleka into yokuba zama ukukhangela enye indlela yokufika kulo mnqweno wakho, bantwana abahle bakaThixo. Bathi abantu abakwazi ukucula, inzima kakade indlela inameva, bantwana abahle bakaThixo, kodwa andikhe ndibave into yokuba bathi le ndlela ihambeki, Ayihambeki. kodwa ingangathi bakhetha kwayona, bantwana abahle bakaThixo, kuba bethembe amandla omthandazo, ngoba kakade apha endleleni asizukwazi ukuhamba sodwa, ingakumbi xa sawudibana nezinto esingazaziyo, bantwana abahle bakaThixo. Sizawuhamba endleleni emxinwa injalo, kodwa sinethemba into yokuba uThixo ekugqibeleni uzaliphumelelisa icebo lethu, bantwana abahle bakaThixo. Abantu, bantwana abahle, kakade abazuyibona inzame lesiyizamayo. Abantu kakade bazawumane becinga into yokuba lo mntu lo ushiywa zingqondo, mfo kaMnguni. Kunini sambona ecinga into yokuba le nto yakhe izawuphumelela? Uzame kukalishumi ngoku, amacebo akhe ayalahleka, bantwana abahle bakaThixo. Kanti abawuboni umnqweno wakho, bantwana abahle bakaThixo. Ababoni into yokuba uthe wawujonga wabona into yokuba isizukulwana esingaphambili esize phambi kwam oko sasokola, bantwana abahle bakaThixo. Ngoko umnqweno wam uthi ukusokola kwefemeli yasekhaya kuphela kum, bantwana abahle bakaThixo. Kunjalo nje andinaye omnye umntu endijonge kuye ngaphambili. Yiloo nto ndizawuzama ukweli cango livalwe ebusweni bam, ndithi hayi, ndizayonqonqoza kweli, ngoba kakade umnqweno wam umkhulu kunezinto endidibana nazo apha endleleni, bantwana abahle bakaThixo. Uthi umnqweno wakuba mkhulu kunee-obstacles ozawudibana nazo, uwe phantsi uvuke uvuthulule, uthi ndizawuphinda ndizame enye indlela, ngokuba kakade ayikhonye indlela yokuya kule ndawo ndiya kuyo, bantwana abahle bakaThixo. Yile nto thina kungafunekanga sithi sakufeyila kwixesha lokuqala okanye lesibini esifeyila ngalo, ayivumi iminqweno into yokuba masihlale phantsi. Bawo, asizange zokuthi lo ngunyaka wakho. Asizange zokutsho, kodwa sizokuxelela ukuthi lo unyaka, unyaka wokulwa. Bantwana abahle bedinga. Njalo bawo. Nalo nyaka naye uzawulwa nawe. Bantwana abahle bedinga. Into efunekayo ke ufanele ukuthi umhlawumbi ufanele lamkhohlisi xa edibana. Bantwana abahle bedinga nesithunywa asibambe. Bantwana abahle bedinga kuba efuna intsikelelo. Bantwana abahle bedinga asibambe. Hey Nkosi yami. Bantwana abahle athi andikuyeki unganisikelelanga. Bantwana abahle kufuneka lonto. Bantwana abahle bedinga silwe nalo nyaka sithi asukuyeki ungasikelelanga. Bantwana abahle bedinga nokuba umhlawumbi sesithi kuyasa. Bantwana abahle bedinga kodwa uthi bantwana abahle bedinga andikuyeki ungaziyekanga intsikelelo zam. Imani bantwana abahle bedinga uthi ude ubonakale ukubana le ubomi siphila kubo ubomi bemfazwe. Bantwana abahle bedinga kuphuma iposti benye. Bantwana abahle bedinga kodwa iphumela abantu izigidi ngezigidi. Nandibonakalisa ukuthi bantwana abahle kuyaliwa. Bantwana abahle umhlawumbi akuliwa phofu akuliwa ngezigalo. Bantwana abahle bedinga kuliwa. Bantwana abahle bedinga ngengqondo nangokwenza. Bantwana abahle bedinga naxa sibizwa kwi-interviews. Bantwana abahle bedinga sibizwa sibane sibahlanu. Bantwana abahle kodwa kuzawukhetha umntu omnye. Nandibonakalisa ukuthi sisemfazweni. Bantwana abahle bedinga naxa sivuka ekuseni umzimba ungavumi. Nandibonakalisa ukuthi sisemfazweni. Bantwana abahle bedinga emani naxa sisesikolweni ngamanye amathuba kubonakalisa ukuthi sisemfazweni. Bantwana abahle bedinga ngamanye amathuba uthi andifuna ukugqithwa ngubani. Bantwana abahle notati unomona kuba usemfazweni. Ibonakalisa ukuthi abo bomi siphila kubo. Bantwana abahle bedinga ukubana ubantwana abahle bedinga izinto uzithatha ngangathi siza kuzela okanye kukho umuntu okutyala nto kobubomi awuzufumana nto. Khawubambe lo nyaka ngamaphondo. Bantwana abahle bazela zokunika izinto ozifunayo. Awuzukwazi ukuthi mina nizukulwa. Awu Nkosi yami. Ngoba into ezawulandela lapho uzawusola abantu. Awuzukwazi ukuthi mna ndideserve into ethile. Bantwana abahle bakaThixo ucinga into yokuba uza kuyinikwa loo nto. Bantwana abahle mhlawumbi ulungisile ngokuthi wena udeserve into ethile, kodwa into eyiphosayo le nto uyideservayo akekho umuntu oza kunika. Kutheni ke ngoku xa uzibona into ethile into yokuba uyayideserva, kutheni ungaphakami uyoyithatha? Ngoba kakade yinto yakho mos, kakade le into uyayideserva. Xa uyideservayo ke ngoku akho mntu othi yena into yokuba makaze azowunika wena. Bantwana bahle ngokuba naye laa mntu ucinga into yokuba uyayideserva laa nto. Bantwana bahle bakaThixo loo nto iveza into yokuba ukuba uyayideserva into ethile, ithi loo nto unomnqweno wokuba mawuyifumane laa nto, kodwa umnqweno awuhambi wodwa. Bantwana bahle bakaThixo uhamba necebo. Bantwana bahle bakaThixo hamba uyothatha into yakho. Bantwana bahle bakaThixo ukuba lo nyaka ngowakho, phakama uthathe lo nyaka ibe ngowakho. Bantwana bahle bakaThixo ukuba lo nyaka uthi ngunyaka wakho wempumelelo, phakama wenze lo nyaka ibe ngunyaka wakho wempumelelo. Ukuba ayenzeki loo nto, ithi loo nto ayithi loo nto hlala phantsi uncame, ithi le ndlela owenze ngayo ayiphumelelanga, ayikuba wena awuphumelelanga. Phakama uthathe enye indlela uyothatha, ngoba kakade uyayazi into yokuba lo unyaka ngowakho. Kakade bantwana bahle bakaThixo, uThixo uzawuphumelelisa iinzame zethu, uThixo uzawuphumelelisa iinquleqhu zethu. Ukuba asizenzi inquleqhu, ukuba asiphakami siyokwenza le nto ifunwa yintliziyo yethu, asoze siyifumane loo nto. uThixo ungakuthi kakade izinto esizidivezayo uThixo wenzele into yokuba thina asinika amandla okuba sihambe siyokuzithatha. Lelizwi lenkosi eli livuba umnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufundwa nokushunyayelwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Sivalile ngoku iBhayibhile ngethemba lokuba wonke umuntu mhlambi umnqweno enhliziyweni uvuselelekile. Uzawuqhubeka nalonyaka nalo mnqweno. Indlela ke azawufezekisa ngayo uzawumane eyikhangela apha endleleni, kodwa umnqweno ungasuka enhliziyweni. Masithembe bawo uba abazulwa nathi bawo. Masithembe bawo abazulwa nathi. Bangalwi nathi. Hayi bawo, uba iinzame zabo zithi mabalwe nathi sizawuthini? Oh hayi, sizawuthini bawo? Mandukuyeke, sizawuthini bawo? Kodwa ke bawo, masibakhumbuze abantu ukubana le iseyicawe yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthi ni subscribe, like and comment, share kuye wonke umuntu oyimameleyo le nkqubo. Ewe, siyabulela futhi nakumuntu osibukeleyo kwade kwaleli xesha, uxelele nabanye inkonzo bawo, inkonzo yomlomo. Ke bawo, la nkonzo yobeka kulento yokuba sicela iminikelo. Mansele ndibeka ke la mzalwane wakamaxhama. Uzama ukuncedisana nathi ke kule mfazo yethu ka 500. Uthe ke upha iziteksini lamkhonzi. Undithatha ndibeke. Uyithatha abantu aphinde babeke. Uthe uzasibeke lapha iposter pha, baze bathi abakhweli. Nathi ke xa sikhwele sibone pha into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba qho ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Mzalwane Maxhama, siyabulela ke bawo kakhulu. Siyabulela kakhulu. Bathi ngudina ke. Ndiyazi bathi ngudina xa bembiza. Andiyazi ke noba sisidlosa ngokuhle. Hayi bawo, yeke bawo. Kodwa ke kuthiwa ngudina ke mzalwane. Siyabulela bawo. Siyabulela kakhulu bawo. Siyabulela bawo. Bawo, masigoduke. Vala inkonzo yakho bawo. Masigoduke bawo. Sigoduke bawo. Sivala amehlo sithandaze. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa siqukumbela lenkonzo yethu yokuqala yonyaka bawo, siza phambi kobuso bakho Thixo, sizokuthi Nkosi, Nkosi bawo, ngokuba sifikisile kulonyaka. Ngaphandle kwakho bawo, ibingenokwenzeka loo nto. Umphefumlo sabaleka phakathi enyameni bawo. Oh. Siyayazi Thixo ukubaluleka kwaloo nto, ngoba sizibonile izihlobo zethu ezisondeleyo nesizithandayo, nabantu Thixo esibaziyo abafikanga apha Thixo. Kodwa Thixo, khethe thina into yokuba sibe khona kule inkonzo yokuqala Thixo. Asizazi Thixo nokuba usikhethe usebenzise iphi criteria Thixo wethu oyingcwele, kodwa wakhetha thina Thixo. Ngako oko Thixo wethu oyingcwele, siyabulela. Ekusikhetheni kwakho Thixo, yanga Nkosi ungajonga phakathi ezinhliziyweni. Imilomo Thixo ngamanye amaxesha Thixo iyasehlula, singakwazi ukuyibeka into engaphakathi enhliziyweni. Ngoko Thixo sithetha kunye nawe nje sithi Thixo, ngqala ngaphakathi enhliziyweni Thixo, ngoba Thixo iminqweno yethu nokubetheka kwethu kubangela kube nzima nokuthetha, sikhuphe izinto ngaphandle. Kube nzima sele sihleli sodwa, Thixo wethu oyingcwele, ngoba ingathi, Thixo, kukho umntu ummameleyo ozawuyiva intlungu nobunzulu beminqweno yethu, Thixo wethu. Banye bethu, Thixo, kudala bezama, Nkosi yethu, kudala bezama, Thixo, ukuba bebebodwa, Thixo wethu oyingcwele, mhlambi ngekudala bancama, Thixo wethu onamandla, kodwa bathi xa bejonga kukho abantu abaxhomekeke kubo, Thixo. Ngoko xa kunophela ithemba kubo, Thixo, bangathini abantu abazemva kwabo, Thixo? Sibeka abo bantu, Thixo, yanga, Thixo, ungaphumelelisa, Thixo, amacebo abo, Thixo. Kudala bezama, Thixo, ingangathi ayaphela amacebo ngoku. Umntu seqhutywa kube sazi into yokuba ndifuna ukuya phaa, kuphela amandla, kodwa ndihamba ngamadolo ngoku, Thixo wethu oyingcwele. Abe buhlungu amadolo, aqonde into yokuba noba ndizawurhuqa ngesisu, kodwa kukho abantu abahamba nam, Thixo, ukuba ndinongafiki phaa kungenzakala umntu omninzi, Thixo wethu oyingcwele. Yiyo loo nto, Thixo, sithi phumelelisa, Thixo, loo macebo, Thixo. Nkosi yam, kukho abantu abajonge kwabo bantu, Thixo, ngenxa yokujonga kwabo kwabo bantu kuvuka iminqweno into yokuba yanga, Thixo, unganika mna kamandla, Thixo, ukuba ndincede, Thixo, ndiyambona nanku lo mntu ufuna unceda mna. Kunjalo nje kuphela amandla kuye, Thixo. Ndiyabona usizi emehlweni akhe, Thixo wethu oyingcwele, kodwa uzama ukubufihla kum ngokuba ucinga into yoba ndibuthathaka, kodwa ubuhlungu abuvayo buviwa ndim ngoku, Thixo. Yiloo nto, Thixo, sithi yehlana kobo bantu, Thixo, uphumelelise, Thixo, amacebo abo, Thixo wethu oyingcwele. Thixo, kuhlela abantu abanentliziyo zibuhlungu ezantsi emhlabeni, ngoba, Thixo, babona ingathi kuphumelelisa amacebo abantu abathile, Thixo. Ingangathi nguThixo wabantu abathile, Thixo wethu oyingcwele, kodwa umane usithi elizweni yakho nguThixo wabantu abangancamiyo, Thixo. Abancami nangoku, Thixo, kodwa ingangathi banezisolo, ngoba, Thixo, ingathi awuziphumelelisi, Thixo, ezabo iinquleqhu, Thixo wethu oyingcwele. Bamane ngamanye amaxesha besetyenziswa ngabanye abantu, Thixo, njengeeleri zokuba banyuka abantu ukuze kufezekiseke iminqweno yabo bantu, Thixo, kodwa bona bashiyeke besesezantsi, Thixo. Bamane beqhwaba izandla besithi ubani ndiyamazi, wayekunye nam kule ndawo endikuyo, kodwa Thixo akade wavule amasango kum, Thixo wethu oyingcwele. Xa kuqala lo nyaka, Thixo, sizisa abo bantu, Thixo, phambi kobuso bakho, Thixo wethu, yanga, Thixo, ungaphumelelisa, Thixo, loo minqweno yabo, Thixo wethu oyingcwele. Mhlawumbi, Thixo, ikhona into ofuna ukuyijonga kubo, yanga, Nkosi, ungagqiba ngoku ukuyijonga loo nto, Thixo wethu oyingcwele. Yanga, Nkosi, ungaconcluda loo projekthi ubuyizama kubo, Thixo wethu oyingcwele. Siyayazi, Thixo, into yokuba wakhe wazama nakuYobhi ngenye imini, Thixo wethu oyingcwele, ubonisa umtyholi into yokuba awunakumgqala, Thixo wethu. Yanga, Thixo, ungafikelela ekugqibeni ngoku, Nkosi yam. Yanga, Nkosi, ungabe kanti ubonile, Thixo, into yokuba nabo abagqaleki, Thixo wethu, ngenxa kamtyholi, Thixo wethu oyingcwele, ukwenzele, Thixo, iminqweno yabo inokuphumelela, Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yam enamandla, kuba mhlawumbi inangaphumeleli, abantu abalandela emva kwabo, Thixo wethu, bangacinga into yokuba unguThixo, Thixo wethu oyingcwele. Sinqwenela into yokuba lingemnki ithemba lokuba uThixo khona, Thixo wethu, uze lo nyaka ube yimpumelelo, Thixo, uze lo nyaka iminqweno yabantu ibe nokuphumelela, Thixo. Sithandaza ke, Thixo, sisazi into yokuba wena, Thixo, unguThixo omamelayo. Simamele ke, Thixo, nangalo mzuzu sikuthembile, Thixo. Thixo, into ebuya kusenzela ngoYesu Kristu Nkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwano boMoya Ingcwele ungahlala kuthi sonke idibuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Isiqendu sokuqala bawo sibe yimpumelelo. Kakhulu tata. Sibe yimpumelelo ke ngenxa yabantu abaye basibukela. Siyabulela kakhulu, ngalibali baxelele into yokuba basubscribe nabanye nibabonise. Siyabulela kakhulu. Masidibane kwiveki ezayo bawo ngentsimbi yesihlanu xa sisenza isiqendu sesibini sika season 2. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye. Nkosi, bye bye.